Dyn fach chwle dynne. Ha mi no fysgol sy'n gydoel. Wel, leis gyda yn hydje yn topic hacking yn hachgyn se, fa mysys mynach gyn gwmyn clar yn hydje. Agus mae sy'n, ha mi'r box ich yn, chwyr e'r piece paper, agus ha mi dol chumail sùil yn hydje fat na siachgyn. Leis jyst o'n siohi Jannig, fa mi ffeimach i'r ruler, pencil, pen, agus paper. Sùil yn nisje yn cwndys sy'n y box ich yn colwarwm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ceir box ich yn diag. Wauw, as je niet heel begrijpt. Je wil 7 box ich yn acyn, son waich yn y siachgyn. Agus je wil 7 box ich yn acyn, son yn hydje. Waich yn y siachgyn, agus cynig gyffyd unwacht doch ydych chi lesio mae geri. Sinad, gofid gisel. Sinad gyfiad, lwyn, march, cietin, dyn, hwne, sarne, agus wan y selpage. Agus yn nisje, gyfel sio ac yn gisel. Again, yn splodge bake, ha mi ddol yn mach, drysag fiach y feich mi cwrys a han hydje gwlach. Wel, mae ha sio mi y mwy a Sgoil-Àraich agus han y spyd yn chogorom. Hai grianach cor ysgo, ha chan yn gili sgohach, really. Agus ha ochjak ddi gyan. Siar go nisje sin y chwyr y Clàr-sìde am. Ha y grian y jarse. Gahan greinje. Is rutbig gwyach. Fyr mi sùil yn hys an hio. 1 degree diag. Wel, mata. Sin acw clar na sietja y la yn yw. Sùil cwrys yn ys yn sietja cwlach son y chorian iachgyn. Sùil y mi o flwch. Sùil yn bi sniach gan. Sùil yn bi fiaich gwyach. No sùil y mi bla grianach. Coegja ha bra. Och yw bi spors ac etsa y cwmel clar yn hydje.